Протягом більше 20 років міжнародна організація Bushinkan International щорічно проводить на базі Української федерації дзюдзюцю міжнародні збори інструкторів з японського єдиноборства джиу-джитсу. Цього року збори, які тривають 4 дні, змогли відвідати близько 40 інструкторів, керівників клубів обласних федерацій з різних міст України. Діючі чемпіони Європи та світу, провідні викладачі вищої кваліфікації, отриманої від японських майстрів, ділилися своїм досвідом і знаннями. Каждый инструктор восточного единоборства – это действующий специалист. То есть это не просто как бы тренер, который когда-то занимался спортом, имел какие-то достижения, потом перестал заниматься сам, имеет большой живот и сидит и проводит тренировки. Нет, в восточных единоборствах преподаватель должен заниматься до последнего дня своей жизни, ну вот столько, сколько он преподает. Поэтому преподаватели в любом возрасте повышают свою квалификацию. Человеку может быть 50 лет, 60 лет, 70 лет, и он продолжает заниматься, сдает экзамены, повышает свою квалификацию техническую, личную. Это как бы потому, что он является личным примером для своих учеников. Організація Bushinkan International була заснована в Одесі в 90-х роках. Успішно розвиваючись, відкриваючи свої представництва в різних містах і країнах, з невеликого клубу вона перетворилася на величезну міжнародну організацію і сьогодні є офіційним представником авторитетних японських шкіл бойового мистецтва. Это очень важное мероприятие. Оно проводится каждый год, независимо от того, что происходит в стране. Потому как, в принципе, работа с людьми, тренер – это человек, который напрямую работает как с детками, так и со взрослыми людьми, имеет прямое влияние, в общем-то, на социум. И от того, насколько будет высокий уровень этого специалиста, будет зависеть и моральные, и этические качества тех деток, которые занимаются, и, в общем-то, наше общество в целом. Міжнародні збори вже звично для наших реалій проходили частково в онлайн-форматі. У віддаленому режимі брали участь представники Кіпру, Ізраїлю, Німеччини, Росії, Естонії, Канади. Серед зарубіжних учасників приїхати вдалося тільки представникам Білорусі. Ежегодно проводится в живом формате, не онлайн. И все эти люди приезжают сюда на занятия каждый год. Это мероприятие преподавательское проводится уже на протяжении более 20 лет. И каждый год они все приезжают сюда, но так как в этот раз мы как бы из-за ситуации не в состоянии это организовать полноценно, то те инструкторы, которые живут в других странах, президенты федерации различных национальных или других, они не могут присутствовать здесь живую, поэтому они подключены онлайн прямо с самого утра до последнего часа занятий. Они в своих спортивных залах, комплексах со своими учениками проводят занятия так же, как и мы проводим здесь. Программы у нас принимаются на какие-то долгосрочные периоды, минимум 5 лет. В течение 5 лет текущая программа обрастает какими-то дополнениями, нововведениями. Это зависит, во-первых, от результатов соревновательной практики, то есть делаются определенные выводы, какие-то техники выбираются, какие-то техники вводятся. Джиу-джитсу є найбільш універсальним видом східних єдиноборств. На відміну від єдиноборств, що спеціалізуються на якомусь одному аспекті, джиу-джитсу включає в себе в рівній мірі як ударну техніку, так і техніку боротьби зі зброєю або проти зброї. К сожалению, в этом, да, связи с COVID-19 очень много было ограничений, и мои ребята сборники, которые, ну, выступают на мировом уровне, к сожалению, очень много пропустили. Не пропустили, их просто не было. Да, то есть в этом году буквально мы повыступали немножко, наверное, в сентябре на местных чемпионатах, ну и, может быть, пару чемпионатов Украины, все, этим ограничились. То есть в этом году совсем мало было соревнований из-за случившегося. И спортсмены, к сожалению, на этом фоне очень сильно ломаются. На сьогодні в Одесі джиу-джитсу займаються понад 600 спортсменів. Зали федерації відкриті в кожному районі міста. Минулий рік для одеських спортсменів, як і для всієї країни, видався досить складним. Тренуватися під час карантину проблематично. До того ж, скасування запланованих раніше змагань позбавляє стимулу займатися далі. А це несприятливо позначається і на формі спортсмена. На щастя, у вересні минулого року федерації все ж вдалося провести чемпіонат України з джиу-джитсу. Понад 300 учасників з різних міст України гостинно прийняв спортивний комплекс Національного університету «Одеська юридична академія». Керівництво Одеської юрокадемії приділяє особливу увагу розвитку спорту в країні. Виш має кілька спортивних комплексів, на базі яких проводяться всеукраїнські та міжнародні змагання. Ми співпрацювали з юридичною академією в 2020 році.
Вот провели чемпионат Украины, это было очень хорошее мероприятие, в котором приняло участие более 300 спортсменов и представителей различных городов Украины. Очень благодарны помощи, нам предоставили возможность сделать это на площадке Академии. Были очень хорошие условия, очень лояльные отношения. Надеемся, что сможем и дальше сотрудничать в этом направлении, проводить какие-то хорошие мероприятия спортивные, привлекать молодежь к здоровому образу жизни. Будувати плани на майбутній рік федерації поки не наважуються. Національні турніри по джиу-джитсу проходять в Україні зазвичай кілька разів на рік. Також кращі спортсмени беруть участь в щорічних міжнародних змаганнях. Але з урахуванням істотних змін, які з огляду на карантин зазнав календар запланованих подій, говорити про точні терміни на цей рік поки не доводиться.